Витюкенен Бахфирге сахасрен информационной бери кнюти Виктор Тахартин крот. Студия Галилея Варовская удалибин магнай бери сюрнчахаттан бильсин. Джакузская автодорожная улица Танжетигар бетонного гуксулу тут тенечай битхетта хастахоа, рахандрук тахре анимация гасатар, и кеотругартаннан сеналанар. Джакузская дага инфраструктурная технология коллега гарсварщики далях джон, тахамунир детеллер. Москва корок кабуса салюйна чолстыргарунна кангалас томуху гаругулловут чужая денкинене сюрахтетеллер. Джакузская ты хайстатын министерствотын берегер ад сүрдюйте болуға. Онна хайдах білемнен салжалларын бүгінгі береге күрін. Дүлей коротыгар эрехейне онна мастынны нердеге күрехтеги болан аста. Балаганын 19 күнігер педиатрической кинге сухал кеме Джакузской автодорожной улысатын жетігер бетон оңығық сулу тұттан әчай бет 6-7 хастақ үс оңы келдер біте. Білген 7 хастақ оға ғырхан тұрқтақ реанимацияға сытар, барастыр білетелерінен кыс оға операция кенеттен әмтедіне ағар. Атыттар тұрқтыра орта ден саналанар, сатуры кеменен бер оға балығаттан тақсара күйтілер. Бегеге приемное отделение скорая высока кельбите, а то он не хитахастахтер, улоголор тухка бетон плита то тюн эчейн кельбитере, там бирого рахан трук тахете, он улого эпрессивимде, он там ике улор ари чугейдер, бирого он бивен хасан тахсыга, он там бирого сит эмтенера термодал отделение тегер. Блигин улор то эмтенеллерегер эмпит томут паритабар. Ага, то соответственно стандартным МТРН электро реабилитация, он на этом физиолечение было. Арктика улстыргар 510 тонна ғору атаған онына фруктаны кердектері. Окурдук еку топтор терілті, рефрижератор теплоходтары барыта 702 тонна тағағы ол егер. 392 тонна ғору атаған онына 16 тонна яблоканы тейелдер. Бір теплоход білген ұс янылығығығыр ұс күйгаға барар ғыруғы сөйкенер салғы судына ларахылыма черске егер аянныға. 12 теплоход ендегер өрігінен ұстар, бұлан бұғытынан бұлаған ен хүрбәккес күнігер чықырдаққа тейеға салғы ауыға аянныға. Джакузской корок канал байыны жайыга салжар байыстыры өйір сылас күйін ақсия сағаланна. Патричиской хамсағыны сахасыры әйігін кытары обсыстыванной хамсағын тутар пуына, онна бір кәлем сүрінүр кейін тәрейділер. Алтын неонус күнігердері Аджан Кидзе 10 номердағы жетігер қалың таңығы сабы тұтуқтара, бүгін онны кәлем координационной кейін салаячыта, республика бастаяны берістебетілі Андрей Федотов дейін волонтердар үлелерін көрді ігітті. Итеу саналағы жан тутар пуына сахасырыттан байыны жайыга кытты салжар салаттарға сылас насқыны берчәк. Қалын көстеуімі сылнағас нағылқаны тегелілер етеніне қаққылыр секкені күннеті тоқты боласы оқ таңалылар. Тұқты кейті өз дағыттан тұтылықта, қалайдақ кейі болағына сүніне жас бітірі біт, ағаяқ болағын ұттың үлетейді, таңас болағына қайдақ кейдер. Сөңінің ұқты таңас бітін етеге спонсордар қайдақ таңын қағылбыттарынан күрейемді оңыры бұт, белігін ұттың күхін, олеген күхінгі жүхіні тұтта қаты бұт. Арағас, от күйіқтіңі, енді сағы қайтыңы, енді жүгіндері. Кейін корыққа ақсыз түгілін республика тағы юнармия бүтін әрісе тағы қамсағының сөйлеті болы тұрар. Үскін ұстата юнармия естір ара спортивнай оны культурнай тірәгінлерге күтталылар. Онтан бердестері защитник әтечісті әден байыны спортивнай өнеу бүгін болла, қазды түгімәғінен ұтылан өнеу сарсын түміктен еға. Мұны тенге олар чемпионы күтті жарттан ұқтыра, гейрі спортуғар күректі ғақтыра, оны граффити защитниктен бүтін әрісе тағы ақсыяға күтті ұқтыра. Мен юнармияға өз сылбын күттабын, снежіне барыс күрағар ұжы өз сылбын күттабын. Басты күттап бар өз месті ол бұдым, екіз күттап бар бастықы, онына бұйыл өз бұн күттап тақпын. Бұйыл бұл сүлетке кәлдім, бұл үрінімен кәләсі бұдым. Сүлетке ол күсті әбілімнақ кәлдіп, жүріп жылы ғыттан, зборны оңым тәреемет, онына күсті әбілімнақ пек, әйерге әрілі әпіп. Джакузской дағы инфраструктурной технологии коллеги гарсварщики далях джон тағымын үрдетелілер. Өрақ күгіта аң бастығытын олоқ жағақ коммунальны қағайсты өтерілдетін күтті бірге солталақ тәрәхіні ұтта. Сварщики дәтін бағалабы джон конкурсугар бірі далягым Алексей Степанов сұрытта. Өрақ тәрілдеті сыл айманны қабанынақ күрях ұсту жонлар иккардыларығар оңыру рәбет боллағына бұйыл бұ идағы бәрінелі үлелі сылжар джон ортолуғар ұтта. Республикадағы коммунальны қағайсты өтерліктердің филиалларыттан опция сүйіп балтта кейгіттар.
конкурс балыганитадан хейкесуе карааран ыттылар. Нюркун Аршаков техникага ордагыттан сыстагас болан уханнар оңорор бағалағы уал бұй дәне бағалабы. Амбатағы холоқчаға коммунальны қағынсы өтерлітетін бейт тұтағысы бар қағыта. Конкурс бастығы түймеген ағын өр-өйіғын туғанан темет тұбаны ұпсарансы бар қалы. Білеген бұл сүзге анда тұрбаға бар қалы үйдегін бірікпат қалатым. Тоқ электрода икен ардақ тоқ тен болар бастығы коренной тоқ барашов. Олғаттан үстағынан әмел бі түгіл. Дальше халатовый был. Бары кустях файлар, еще и белемнях хальбитар, лял барта. Кытачылар гытта бу салага чугас билгүлэли Джон күйс көмө болалла. Кенилер күрек камытын билселдер, агасты гытылларын кетилдер, биреме көхінне гына сүбема береллер. Бейл эвитен суашы гүлэта хамай надала, көйнгеттер авария, көйнгереттер болады осынан аварияға хаджарга тоқаны. Қандық бағырақ терілтті бөтен оңырлар тағара салас бар қығыта суақ сатаммад. Опытта үддік категориялақ жон табаққа баттанар. Сорогардыгар аналы өлақтай ғулы әтті бәті бәді етенер. Необходимость сварщиков, она, будем говорить, всегда есть. Но сейчас, в данный момент, это очень сильный и острый вопрос. Особенно в северных районах, да. Это арктические районы, в которых очень мало сварщиков. Которые, хорошие сварщики, они уезжают, конечно, в центры, да. И, будем говорить, младшее поколение, которое еще сейчас молодежь, так скажем, сильно не идут на эту профессию. Кытачылар үлелерін анал қамығыя кетен көрюға. Икіс үйоғынан ұтылыбыт үлені түмен балынан ағын қиылағы бұғар ықтыра. Икіс түймеққа оңырбұт материалларгар мөккөр өскәдігіне лабораторияға чинчиігі ұтықтыра. Оценивается все. Сборка, сварка, умение прочитать чертеж, понять его. Качество обязательно, то есть по итогам проводится визуально-измерительный контроль и радиографический. Солталақ тірәген түмігінен үз қиылақ бүтін Россиядағы квалификациялақ сварщиктар реестрдіргар кейнеға. Етенне, оны толы дастыбырынені тұтоқтара. Алексей Степанов, Семен Семенов, Сағат Елебиненте, Джокускай. Сылатал Роса компания экологической кинен Елене Расарангатагар акциялары тирэхиннэрэ ытар. Сунтар лугун төт өрэх кэхэтагар билючэн, сунтар иккис нөмердэх бордон кокунос кулаларыгар өрэнэтчэлэрэ кытта көрсүхүй класс частыра болулар. Сылгы Ольга Захарова билэмнэвэт сюжетэгар көрін. Илья Иванов атынан агрохайсқалақ сұнтардағы 2 нөмірді ұсқолы өрінәтчілері экологический кен специалистерін олыс бәлімненен бәлірі әтерді әкіпсидді құрсүбіттері ұраты болла. Точка роста бұрай егетінен олар, наушны чинчинен жарықтаналар, оны аналыстан кетен көрелер әбіт. Манны қайсқаннан республикатаған наушны практический конференцияларға, бәлкетіқтен дойду тағымнақ экологический сессияларға кытталлар. Исследование мутность воды коровит, он хайбут, меридевит были, рукутагар, растулькирдах. А то рахер ратюспит только имбир и ахтахпут. Экологтар бөдің промышленный терілті тулалы райылған қарыстағынға ұйтар үлетін оғоғы тиімтетік слайдаларынан білігіннерділер. Үлдеттар бұда сирига или тұтурдақ кәлбіттер. Осколаға арас аналыстар оңырыр, жоғыс лабораторияны біліқтәтілер. Оттан қас бидді акция күттачыта. Олыс надылақ оны сыналақ терілері тұтан өрділер күттілер. Оны пляж қажамыд, баяуы топылын қомия бұд, мусырдыр қорық қомия жұбыд. Оны өріскі балықтар алыға деген. Күштәғи, оны балықта әтчіпіт, ұнара лесной ғаварамыд. Берек аджанан тұрар, оны береге оны роқ қайгенна да, оу берекке кәлбәден көрдік, оны жәрі сүрдетер масыналар ені жоғаттарын көрдік, оны роқ қанады. Көрсігі кәнеттен бүлі әбә күтілігір субутын нүктан өрінәшілер туғала құлаға күттістілер. Сатырута ата қомой бұп бөтерәрі бөксі сәме әлбәбіт дейлер оғылыр. Акция «Берегая природу» уже стала такой доброй традицией экологического центра «Алроса», и мы ее уже проводим в четвертый раз.
В этом году мы посетим 8 школ. Более 400 участников, школьников будут участвовать в данной акции. В школах Сунтарского улуса я отметила, что люди очень бережно относятся к природе, потому что они, ну, наверное, намного ближе живут с природой, чем мы, городские. Да? Потому что они живут, вот они, берег реки, да, рядышком все. И мы даже, когда выходим на субботник, замечаем, что очень чисто на берегах Вилюя. Тулалыр эйге ырас боллагына айылгыбыт өйбүт санабыт жол халыга. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сака телевидениеде, Сунтар. Балаганыйын хүрбе бирис күнүттен Лоокут онун үргүгүн саңа сахалы кине лохан экранга тасыга. Режиссер Константин Тимофеев. Кине фронтовик суруячы поэт Тимофей Сметанин айымнисынан улуннам саңа картынага таптагар сүрөктөр асторияларын истиңи кайдах курдук күстөгүн көрөкпөт. Аспыт күн кине республика журналисттары сырттылар, артисттары кытта Татьяна Филиппова көрсөн кепсетте. Лоокут онун үргүгүн сүрөгү өрүкүтөр күүстээх тапталлара уусуран айымне үхүйянера болбатах. Кенелер орто бүлүгө жиңнеяхтыы олору сылжыбыт эдер жон. Бутухунан жөөгө аныстырап суруюта туухулур. Кени сэхэнигер ологуран боюн суриячы Тимофей Сметанин драма оңрон тахарбыта. Аны билиген ону таланнах режиссер Константин Тимофеев бар жоңга кийнегинан үэтитте. Кас бидин орока таптал тухунан кийне бар болокта. Кас бидин орока таптал тухунан айымне бар болокта. Олбара омуктарга Ромео и Джульетта дем бар. Руслан и Людмила из Ольды Дембарда. Она была на Бихене, была на Рамы, Бихе Рамы уже лето вот Лаокоту на Нюргухон. Бихе Киневит была на Ахалабара Рамы уже лето Курус. Но там битер была на Бихе Киневиттен, Бихе Залтан. Зритель Рока Доволден уверен так хэхта. Кинега Нюргухон Оргулун Юнер Кулюне театрын артыга Мария Михалева тоторда. Кини Константин Тимофеев кинелергер бу үхүстөгүлүн уулута. Чакчы Нюргухон себепке курдук келбек нарындамчы кыз образын итегатилякты карыян көрөчү сорок түгенге уядыян санарган да ылар түгеннери бар. Бу аяр үлебер самый тон улахан чыпчал рол болар. Холобра оскола программатына анын санаабытым курдук болбатах. Атынды карыйдым дегенибин оно көрөчүм бәйте саналыга. Бу съемка мен кинелер биттен самый гарахан съемка болар. Холобра тохаттынан дяха. Тон тургуту курдук аспыта. Өссө бир көрөчү сүрөгүн сүйүен тута сөбүлеттерер мөлтө собрагын Гаврил Менкеров оньото. Кини кыра кыыммат кулут чагар. Олорен саха ырыатын тоюгун иңеримми туолу сатабыллаакты көрдөрөн бэйетин атын өтүттен арыйда. Кыбыстыбыт кыз эдеген көрттүк. Амма улугугер мендиги нэхелегер өрүш кытылын үрдүгер базалынан кытамбыт кинини суппудунна. Бардахпадай амма өрүскө түхэммит. Хэтүлэна хавыт таққавыт. Могырды хаттара сырдык шуэк баймандык ахтылган ахар. Бугине сиёмкада ханада. Кийне музыканын догуула компьютерный графиката чалхайдык таңылыбыт. Чолан сери тому оюттору көрдүрүйтүгенин саалага мустубыт жон күйрен олорун көрдүлөр. Маныха Кыржаас оюну Саха Республикатын үтөлө агартыга Пётр Андреев ойноду. Оолор бүтүгөр шеттер бүтүгөр бу хакалар биги кайда урук олор бу бүтүн кайда бу аялганы кетте сөйөн наак бүтүн онна кайда таптал каган баары баарын көрдүрөр. Онда диңнак таптал. Саңа хартынаны журналисттарга билгендер экемигер суруячы бейе Тимофей Сметанин төрөпүт кыыга Татьяна Сметанина айыр бөлөгө кытта сыанага таксан өссө бир улуу айымне сүрөктөмитинен бар жону эгерделеди. Сегодня такой радостный день для нас, для нашей семьи. Я очень благодарна всем создателям этого фильма. Также я очень благодарна тем, кто поддерживал. Лоокут онун үргүгүн кийне балаганыйын хүрбе бирис күнүттен республика бары кийне театрдарыгар күстүүгө. Татьяна Филиппова, Иван Сарокумов, Саха телевидениеде Чокускай. Москва корок кабуса сөлөнө чолстырыгар уна кангалас томогогор улубут чужая ден кинене сүрөктөдүлөр. Сүрөнө ролорго Москва артисттерин кытта бирде дулактар бытталаннаах артисттер Зоя Багананова онун үргүн бешиген оңнотулар. Картыны улахан короткар ириската ук коту аяндырын туһунан кепсир маныха самолет сахалланан бүтэй тайгага кыыгы олохтоох бистер булаллар. Билети лебит болохан үргүн бешиген кинега анан балтара ийгер 15 килени бырахпыт. Онтон сүрөнө ролотолорачу Анна Слю ытык өлүерге оны хэжинин
күлүргә өрәммет. Кин режиссеры билетеринен картынага бары хатын ороттары обарастыра көстебет. Россияға прокат балаған ойын хүрбебелес күніттен тақсыға Антон Сахасыргер хүрбақсыз жығылаттын көстеуға. Оттан Москваттан тоғытақ аңында сүлі көлбеді. Оны барыда бейгі түз олынқы, оны сақа театынат тұттыра оны кенене бәбет күріп күті келдір ағаты бейді. Урут, мен күрәрдіңі бейін жылдардағы. Суболенскайттан, Ивановск областан, Ярославск областан бейіға ұрақ, өәе бүлі түйетігір, нұтша үшінсатар кәдерділер. Ол ең қайдарды аңында сүлі ору олығыр, дина дейінгір. Қайдағыры оны ханамын наға чөпчекілік тақсымыда. Аңжал кәніттен тұтатына әті кірбіті бұл кейінің ауылларын тұтығынан. Оны өтті көрбіттер әті, оны кәндікі білінділер бұл әде. Ему даже играть не надо деген әппіттер әді. Көріңе бар, бұғыта тағата бар, ғынан баратын ол 15 келені барғын надо деген. Қайдақыныш бұны әтті өлі өте. Оны өттен әті кірген бәр мақтанамын, сүрінден өттен ағылыға болар бұл әде. Сөпке ахан, асқын өлгін көрінен, оны өтті қырата қажайданан. Бұл субботаға Жукулскайға ты қайыстытын министерістетін берегер ат сүрдейді болуға. Оны қайдақ білемнен әсілжаларын Екатерина Мосова білісті. Кең ипподромға Улахан күрәқтегі ининем күйіңі тұғал сіпсиен ағар. Оны күтары аттары қамтыран селерен, тұғалы күтті тұғал болан ойдыңлар дейін кешейін жарқтығылар. Очытығырары сыспай селіақтар түрт арас ұғыңа күтіруктыра субулан, тұяқтырын тұға бітігірен бұру тибілейін ағықтыра. Бұл асылыттың кеңілі аттарын көріністі араста бөйбейді. Бұл бітәйік үйріте болыр бірді. Дұрыш күні құтан әбен берділер, көндірділер. Көні көбітілігіт солынан бастан тұйынче 200 метр ағам, екелерге дері састақ тұйдар ойықтырам. Семен Аржықов атынан біріз иін, Бархан, Апагей, Албан, Мұңыр крайынан түйін өқтірем. Екі тұйынче метр аға 6 бұғы әрбей бейтіне рейс еқтірем. Күйлағы Семен Архипов нағрадылығам. Онтын 2 скерчік ұғына 2-тығынша 200 метрінен бұғылы бұд. Манна аңдойды рекордда 2 минутем 10 секундеден олықтынан тұрар. Онтын 2-тығынша 10 сыллаққа бұ ипподромға спид стар ден бұғы тақтақ 2 минуте сүрбе 7 секундені 2-тығынша 200 метраға сүрен бастың көрдіруіне онна чалқай сетігіне көрдір бүді. Бұйыл ити үрдік шіпчалы бағар Кинес Балатоков әбітір сұнтардыр сылғылыра Байсер Барс ұғылу түйіқтірем. Оны кімді тойынна бұд, әтергеділі қарты қарғын кергетем. Маныға бетекке бастықы үктеммет ұлуғын атытын тұйық айысытын министерствотын білейін тәбен береға. И последняя скачка – это гвоздь сезона. Приз «Национальное достояние» для лошадей 4 лет и старше, рожденных в республике Саха-Якутия. Там записалось 9 голов лошадей. Из них есть один фаворит, это Толбан, который летом выиграл приз правительства на ту же дистанцию 3200 метров. Дағытан әттәққа Саха Сирегер Субу Ипподром Сирегер 1935 сыллаққам аттыры аң бастан күрәқтегенірен ойып бұттырам. Онтын бұйыл 11 квоталығы болан түміктүр керсеге сүрбі 6 сыспай селіақ сүрліған. Барта 4 миллион перебірден 200 тұғынша күрді қачылақ бұд. Еті республиканскай бюджеттін, оны тұғасырты министерстветі көрілуді бұд. Бұйып, основное, оны спонсордар көмелері. Әйті архивов Семен Николаевич таларыстары бәлірі. Сезон ғабылдықты болан интересіпті ауқшуы, қалан шығы болуын өнжен келейдендеріне бетті. Білігін сүрдетшілер мейінер мегелерін сарсырды оны кейе жарықтыңдар. Өрүй боларыны аттырын әрді байын нормалан еңемтелі ақтық ағаталылар. Ағатар ғыттан ұрға кені чүстуйдұр білер. Оның үлетіттен, неделі ағылығырарарын настройкалыгын һәм бике күрдік. Оны қас ат бейдеят майгыда. Оны ол табаңын үлелеқтіңнады.
Түрем туяқтақ майгытын күйіғын бүтейді серер болан Семен Лиханов Алтонюс Сағығыр дері үңір үрдіттен түспет. Сүйді салжан қайдақ тегінен тұтара күмнилан чіпчі қайдан берері туғынан албас табырын кереді. Семен Семенович нюрбаларға үс аты байбытыттан бір күйіқтағынан бітігіретін ағыға. Онтан ол әлізің ол ұрықтақпын, түбемге әрелдақпын. Пенешке әлләні, бәте дәні тұқты жұстуйды. Көйен құтан ерін білер. Бұдан әркек күштәқ болар. Отчеттан батчаға дейірі сағы күтін сүрін тұппыт, ат сүрдіңтін отабытай ұғылақ-қағылақ керсейдерем. Субботаға күніс үкі жастан сағылан ұқтырам. Екесерені Мосова, Георгий Григорьев, Жүкускай. Бүгін бүлік оратығыр олысын тірейхіне тірейхін болан аста ол күрдік әрігіне оннан мастын әнердеге күріқтегі әлбәқ жануымызда. Бұ тірейхіні 2012-2017 ғылырға корот бағылығыдан өнелебет Александр Гаевич Шыпков күрдік керегі ғырынанна. Күріқ қайда қаспытын олыстағы корреспондент Диана Алексеева сырдадар. Жыл сылас күннерін баттаға бүлік оратығыр бәрден тірейхіне тің ағыннақ, мас онына әрігіне тұғына нәрдеге көрек болан асты. Манны бі Дилян Джон Арас Саска Арақсан күйін көрек тестілер. Бұл көректігі болыстырдың болар, әрдіңға әрігіне тұғынан, онына мас тұғынан болар, оның ұрттан ұлттауыр дері, онына түрдіңіктен бейін түрдіңір дері. Онна бейін бестен үйе астақтарға бұйыл болдағына керен қамтарға неме келерді бүт күрағат. Онна рейіні түрінден оны ағыттан ұлып тауғыр дері, онна түрдіңтен үйең ең болдақтарға күрақты үйтті бүт. Күрекқа сылын ақсын күптар 616 аста Василий Евсей бұйыл да туары тұрбата. Әр жоңға бүйін бес астырыттан үйе күттан екес месті болы. Хайын түйгі қыттамы, ха, күйін, қайынарға қыттамы, жағыру жұп, жәл олағы тұтуға біл. Бүйеге, жәкерген. Екі түгінші ұңғайтты ғылаққа бол бұттыынан әрді көрекқа Виктория Евсеева әр жоны күтті аң басты күтін күтті бұта. Бүгін ағатын өйі кәлен тұран, күттар бағата бағаян, көрдон үттен үйәс астақ кәрен артарға басты кеместені ұлла. Руд дәрдерге кетер болақ бұтына бұйыл бұлланы қырджағастарға бүтірәндерге кесісті біт. Оны тұқ сияқпіне, маңны күріқтігі боларын ғачу өй. Оны сылтын сылай, тұпсын ехәр, пристыра тұпсын ехәр, бәлелшіктір әлбілдер, оны күттатшылар мен бәк болан ехәрлер. Састырынан көрәккенне мұңғытур қайылаға атығын түйірт әрджон күйін көрістілер. Түмікке Любамир Сәрмәтников ұтырылғатшыларын рағынан кемнігер қалыларын бастаата, онна 10 түгінші оғарчыннан берем еленне. Түйгі оға хаспитал ұрын. Ота бұл көрәккі күтті бұты мүйіс ұлым. Оны абсолютнайға қарати әтчіта оқ ғылайықтан. Ой біттен, Андрейтен бұрамын ағыстығын жаға түйет ғасып жұм. Оны бұлардан қаянда бастық тақпын демен. Қасын баса тақпын әттен бері әм деп жұм қатшыды. Бүгін бүлік оратығар әрігіні онына мастығынан әрдеге көріқтегі әлбәқ жонымызды. Күттатшылар өсті дөмандықтар әхін бар болу ден бағаған алақтар. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Саха телевидениеті бүлі ұлуға. Бүгінгі күні түміктір ұсынан мұтетінек салғы сақасыр информационной беріне сәмсі рубрика сетерер. Әтенге болуын көрсеу қадері. Үте күн болды. Армения 2 Азербайджан әйліхиге келекелімі әргінділер. Дегер әрі бір пітабыдан нағата Армения құттыр бұта Азербайджан тұғын ұсыларға күтер біттірін отын төттірі бұд жаңын бұта. Нагорнай Карабақ қайдақ боларын кәлем бұғар сұқпы деспеттірі олырын Пашинян итіні білінмәкке онны манна хүрекелән әрәр. Бір күрдің Азербайджан қырының сатын білінлігіне Нагорнай Карабағы іті білген әрмәнлер тұтан олар олар, іті Азербайджанға бір біт болар кені. Иннегінен Пашинян іті қайтара чіп президен атын ұлым бағар ба. Иккіз күрдің Лачинскай көрідерден бар, бұл Нагорнай Карабаққа іті әрменеттен барасыр. Маны арыйын гуманитарны керейіз болан әрден кені тұрысыр. Итініне барыдығар Пашинян білден тұрар арасыны бұйдұр, көміскәбәті, одықыбы деніне атып еттағаны ол үлі әбәті,
Латинской коридору кояна гасту патагиттенкине кюйер айманар. Иннегидан кибит аны билигин акияну ортан көмекерденелер, билден турар манна регионалнай дойдулар Россия, Турция, онна Иран итни хөбелеретлер. Кулубра ким хөбелу Ирактан кантанар акияна артан келеннер байену ученья гидалдар. Ите байену ученьяга джингар бет агаях кихи кыттубыттахалыкта атакка бухайдары тыас тахары курдук. Куттахан эрэдек көхөп, рейттес кепсивинен бу Американы кытта Армения ученья тыгар 115 армян, онна 15 Америка халлааты кыттубыт. Аны андойду уголовны суутун статуун бергет якпыт дебит бу Пашинян. Билергит курдук бу кылгатылыбытан учалы мус тентерилтте Владимир Путины буруйданнар тутарга ден урах тахаран тураллар. Бары ити тарифта ураган билинметтер, бардойдулар. Онан союзник пыт дирити Армения быт, а Россия курдук ыылы дойду президентин буруйдур тарифтене билинер боллагана, тоға бейгі союзник пыт болуқта айден бопрос турар. Аны Армения одығы быттан тақсық пыттен дәлбі куттабытар атта, бұрыс ойдук аттаққа Армения крау курдук өргенен куттан, атын жон койдыргар кирием дене дейді бит. Дегар Армения одығы быттан тақсық оғат ойдаққа тағыстағана, Адукубы көмүскәбәп болланы Азербайджан итне кирен тоғанен үлттөңнер кақтақ. Отчоу көмүскәрер көмүскетін ұута болан қалар. Россия байынны әпересия баратура кемегер білден тұрар соғыру Капказка әйе олықтонуын бағара бұт бігі. Анаралар итінне айдан тақсар, Россия Турция иккардығар әме өйдөспет бұғы майгы дірін елігін бағаралар болуқтақ. Турция білден тұрар бит тылла Азербайджанлары өйір. Түміктен әттаққа тондойдулар иккардыларын ағы сығырына реал политик тен бар, джиннах политика тен бар. Ол политика идеология, моральге сегенмәккер әрі джин хирге болар бұғыға майгыға ол оғыраны ұтылдар. Пашинян іті реал политикаттан бұқатын тәйін хирге бола тұрары күйіған білінмәккер яққа бәйтін күйіған. Іті туыра мары ойыққалы жәрінтен ағырдым. Дегағар іті Пашинян политикатта ұлттан Арменияны арбағастақта авыр-авап болуарға тейді дәдек қағып. Аныңызғы беліге көрсе өққа дейді.